Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi teki prati na a International Energy Conference and Expo 2022 na ini Guyana. Presidenti pristeri a fasi fa Sranan e denki abra stroom nanga san Sranan e du kba fu seti ala den sani disi moro bun. Presidenti taki a abi tranga bribi taki Sranan nanga Guyana kan langa anu gi grontapu efu den sa meki duurzaam stroom di e tan solanga leki libisma de. Bika stroomenergie e kba grontapu, bun furu sma no abi en makriki bika stroom no makriki gi den fu kisi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga premier Mia Mottley fu Barbados miti nanga densrefi ai fu ai. Presidenti sori a misi fu Barbados a tapu taki luku, un spar bun furu, un e seti sani kon leki fa sani mus seti kon, son moni de, dati meki un kan seti wan lo proyekti kon na ini Sranan. A tiriman fu wi kondre, presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga premier Mia Mottley broko den ede luku fa Sranan nanga Barbados kan stinga moro bun nanga densrefi. Ala tu kondre angri fu tranga a stinga disi moro. Skowtu abi wan nyun grupu sma di e tiri a orga disi. A orga disi den e kari a Verander Management Team. Fo skowtu brada fu wi teki presi leki memre fu a nyun tiri grupu sma disi. Ala disi psa tapu 14 fu februari di don now baka na a hoofdbureau fu skowtu na Duisburglaan. A grupu sma disi sa mu sorgu taki skowtu tron skowtu baka. Fu namku den mus luku tu taki moro sma de e wroko leki skowtu bun nanga hei skoro gi den skowtu brada nanga den skowtu sisa fu wi hesi biten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.